Ҫӗнӗ ҫула кашни ача кӗтет, кашниех Хӗл Мучи патне ҫыру ҫырса хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлама ыйтать. Илемлӗ тум е маска тӑхӑнса чӑрӑш тавра ҫаврӑнасшӑн вӗсем. Республикӑри нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсемшӗн уяв пуҫланчӗ те. Ҫӗнӗ ҫул – асамлӑ вӑхӑт. Кӗтмен ҫӗртен кашни юмахри сӑнарсем те чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ. Залти 200 ытла ача вара ҫак илемлӗ халап сӑнарӗ пулса тӑрать. Ачасем илемлӗ те ҫӳллӗ чӑрӑш тавра тӑрса юрӑсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Хӗл Мучипе Юрпике умне тӑрса сӑвӑсем калаҫҫӗ. Уяв сценарийӗ вун-вун ҫул улшӑнмасть пулин те ачасемшӗн чи кӗтнӗ самант вӑл. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ спектакль сыпӑкӗсене курса киленчӗҫ. Ҫакӑн йышши ыркӑмӑллӑх уявсем кашни ҫулах иртеҫҫӗ.